Dolamara Malasi Rong Asar atum patirpi ponsi Dolamara pen Borjuri kacheleng atovar kepan kapangthai asai keklem pon. Lasonsi pini Thiripu niphai 13 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi arlo Dolamara Malasi Rong Asar atum pen patirpi ponsi Servan kep pen anparta rong amekar asarlar kachingrumpet pen Dolamara lapen Borjuri an kacheleng atovar kepan kangthai asai keklem pon. Labangso Dolamara pen Borjuri kacheleng atovar kepan kapangthai asai keklem pon bom along pherangke atum karju ahut nangkachethandun ateng ke, nelitum labangso atovar si hithi kulat school lapen college heihui an sitame kedam nang saide. Lason ahut si nelitum kasiksa kachetong nangdokok titi. Athe nampi habit saide nampi a-ingnar sitame kachetong pen penang an kasiksa kaphere nangdokok titilo. Gari motor kevek atum tame penang an accident heihui sitame dolo. Lasonsi penang an kasiksa chetong nanglo Dolamara arat atum. Laso apotsi nelitum rong asar Sarvar kep anparta rong mekar sarlar atum pen chelangsi labangso asai klem ponlo. Lapen ke dak PWD department atum sitame amena asai kacheklemkle si thekdam long. Alanglitum aphan theklongle pinpin lang pusi nangthandun. Lapen ke forest atum sitame aningkanvang ke tovar ingramlo habitlo pulote kepan asai klem pon do. Sitame non ke lahai asai keklemkle theklong. Dolamara arat atum kipu habatai do-olo. Sitame klemkle si donon puta pusi pherangke atum along nangthandun. Kiru pilo, pima nelitum pini ladak Dolamara Malasi ahavar rong asar atum chepatirpi ponsi tovar kedam usuk osomar kebi thi Chirini pen Dolamara pen Borjuri an kacheleng kedam nang beng dah dak si do. Laso kedam kevang kadokave kasiksak nelitum theklongsi rong asar atum pen chepatirpi ponsi pini ladak arongtin pen, arongtin arong asar lapen arong asar pen chinglok. Ya, Servan kep lapen mekar sarlar atum do-an ta nangchingrum si pini labangso atovar kepapanji aphansi che kepan chengtanglo, penang an panlo, non moning visop arni dotik an tame nelitum panlang, tangtitik an pini arnisi kili an. Athe kepan nangkok athe abangke ladak riap si hatpet pina. Ladak jontu jonovar kaiketa chetong abang ta do-olo. Tangte nanglitum ladak PWD office dokok pen alanglitum department atum cheklemkledet asonsi nanglitum theklong ma? Latum klemkle si theklonglo, nelitum ningkan akangthim ta, an akangram ta non habit chetongrang anlo. Ke tovar kacheleng atum kasiksak abangke dopiklo. Te kedamtang arni la forest atum sitame aningkanvang lason kepapandun te pening pi apotsi alanglitum kepanpedet ne laso aputhak nangli than pachini dun. La kepatong panpedet ne abang nelitum chini. Sitame nelitum pu kepulo, tovar nangpanpi tu pu abangke. Sitame alangtum panpi nang anta. Lasi nelitum chonghong un-elo, rat atum kesung chetong bom bom mati, gari, mane scooty, mane motorcycle punon kephalang nupin kita dolo ingnar pen ajok. Choro ingtung, ladak kacheleng non nelitum panbom ahut hai. Nelitum panbom ahut, nelitum sai klembom ahut sitame ladak nangkacheleng atum an tame gari motor pen kecheleng punon, aking pen vang punon, cycle pen dam atum punon. Pinso non arlo atum non. Mane 900 pen chinglok mane 500 an nangpi abang do. Nelitum aphan la nangtum keklem mesenlo, lasi sasu kejun aphan pu he. Lason aphi atum do, la kacheleng atum an ke inut ta nanglang kangningde. Ning kangsam pen. Ning kangsam pen bang. Si nelitum ta bang nangpi an ta denglo, a-demand ta kurirelo, thana kurirelo. Bang ning hang an nangchipi tekanglo, lahelo nelitum. Sasu kejun aphan ke doripo. La la. La-an avelo. Nelitum kachoro kangtung abangke. Kaprek aphan ke ro thai dele. Tovar kedam amonit atum si ro nangkoklo. Kalang, kalang. Ta, kalang. Dei. Tangte PWD atum pen nangli pu la dong hur bor bor pu laso akam nang chiklem ik asonsi nangli theklong. Klemkle, klemkle. Latum non ta klemkle lang. Forest atum ta, latum ta langdinglo. Lapen PWD atum non ta nangtum theklong lahai drain ahut he, alur ahut he pon ta ahut he nok ta. Lalo. Lasi. Te nanglitum ahin abang cheklemvek nangji pu tong puji ma mate laso ateng. Kalanglo, alangtum a-duty lo labang cheklemvek nangpo pulo, rat aphan jongsi alangtum matha pulo le pulote, asong political party atum sitame, council pen sitame, sorkar ahin pen sitame labang alangtum aphan pinkhat pinlar avedet apotlo pusi nelitum mathalo. Choro iklo tang.